Atlaslar bugün Slemen Koç programına konuşulman. Bugün kendi bizleri Filat'ta geldi. Filat'ın bakalesi bugün adaydı. Long Upper. Long Upper degen новинкасын жеп көрге келді. Қазір бізге айтылған 500 фунтты қайтып болады деді. Көреміз, күтеміз. Біздің зақпасқа. Осылар азынан көріп тұрғаныңыздай, Куриный Long Upper заказ еттім. Мен досларым Говяжий Long Upper заказ етті. Көріністі жақсы. Ішінен көреміз. Достар, азыр міне ішін көрсетеміз. Ішінде жақылып, үлкен котлеталар бар екен. Куриный котлет, красный лук, айсберг, помидор и өзінің соусы бар екен. Тат көреміз, қане, ас көрсін көрсін. Сонда грилде піскен дәм деп алдық, да? Грилде піскен жақсы, зор. Ощущение расскажи. Маған ұнады. Бұл жердің атмосферасы маған жүді ұнады. Тек қана өзіңіз емес, досларыңызбенен, шаңырағыңызбенен кезеңізде болады. Мен дәл солай досларыммен келдім. Олардың пікірін естіп көрейік. Руша, қалай? Қалай? Ұнады ба? Ұнады отыр, зор екен. Нормально, вкусно, өші көп. Мазалы? Кушай назар ойын. Спасибо большое. Ненавин. Шарев, қалай мазасы? Жоқ дейді. Бар ма? Ұнады ма саған? Ресторанның ең ұнаған жері ұсы нөкіс деген жазуы болды. Және де айтып өтетұғын болсақ, Өзбекстан бойлап Фидаптың 36 филиалы бар екен, 2010 жылдан бері өзінің жұмысын алып барады екен. Адресті толықырақ түсіндіріп кетейін, Ислам Каримов һәм Амир Тимур көшесі кесілтпесіндегі 104/1 дом. Экранда көрсеңіз де болады. Видеоға лайк басын, қолдап-қуатлан, кейінгі мәнзіл қай жер болсын. Диққатларыңыз үшін рахмет.